lakini swali ngoboli serikali andots sibale Kelinda police station security ngayachi kusiga in short Kerina miaka bunene yetire yarengengia lakini saa hii yasarekire obuibe bore igoro serikali Kerina police station abagambi baito ngaimure mangana nando tali mutangani yarabeire obosalimbole kenyoleke geto obosalimbolo serikali ngaimure. Sawa. Westbourne Obiri Begi oyosirete ne yango yane igasirete rituko ria Jumapili otuko ogochigokera Monday igo twakire siminga ebibago biachira asa gokora egasi bianyara koba bikomofamia iga aikaransta ase aganto kanyomba ngarakobera no ikaransete bagacha kero bacha kero toike tororo twanyorete ng'a ekero gasa goikaransa enyembo nere riagokorera oborendi nagachuma ngaragotwara no abiegete enyasi nekero gasa goikaransa amanyinga narenga ororo kero amanyinga yarenga ororo nari babwateti bakanyora ng'a igo bamwagete bakamosokia isiko bakamokurura bakamotambukia epara bakagenda bakamobeka korwa epara eng'umbuga omotaro nororo enyomba nero etamenyiri bono intwe ekero toigete ororo nabo twanyorete ekofia yaya abegete etochi yaya agokorera egasi egekoroto nabo biarenge ensabo na amanyinga naitegete ensabo konyora chinsa toigete ororo konyora bamoirere nyagitari because batebete ng'a ekero baigete baria abatang'ani banyorete engoe yanare bono intwe twachete eria kabere ekero asirire tokaenda buna family members tugachia komohifadhia ase emochari so ase kenyoro eke iga gose ase area ya Kerina nonya 2 months nchirahera omwaka onde nero orenge esoja nabaite tu the same way buna anko yane aitetu because ekero toigete aria anko gakire egesiro obosio iga kora ng'a na egesiro akire alafu na omonwa iga agete gose na echuma naba asaima omonwa amainote iga na esaidi iga akaba buna aunegerete iga so no oyo omotang'ani nere nabaitetu igo gochia maega iga Mississita ase tokoroka Mississita some miles from here so nabakororekana ng'a ase area yaito insecurity nero ororo egento nare gosaba eserikali police station nabo ere ang'e iga not even 200 meters but insecurity ero ororo timeti gose na eserikali gose na abasikari bare ororo batari gokora egasi because kango nonye patrolling gokorwa ere so that nonye na abaibi abo bagocha gofamia abanto batwara nonye na obwoba onye ndire abasikari bare active inche gosaba kwana ase eserikali no enforce abasikari abo bare Kerina banyare koba bagokora egasi yabo. Asante. Charles Obiri oyo osirete nendugu yane nara nkobwati inche ngwakerwa esimis ngocha goturune endugu yane ekorogochoni Begi saa 8 na dakika 23 bafamigu asa gokora egasi ekero naboka rende tokominyaka gochia ororo tomoire nyagitari tokonyora gari erite iyo bamoire nyagitari abanto bare ororo na abasikari togochia korigereri kumbe endugu yane bachete bakanyetambu gochia moino nono oyo iga achete komorangeria oywo ocha gocha ogoteba yaya ng'aki bono amanyinga atamboka epara iga oyo nkagenda inche bono ngasinywa tokogenda amaene batotebeti yaya tokanyabu abanyene inu family members boende komobeka mochari nonchiete nkonyora endugu yane akire gose ngesire gose niki obosio iga asionogete ekerage naige emioro asionogete noare rigena eri ria mochari igoro bagatotebia mambia nsa 2 inche togamba amang'ana ande tomanya komobeka mochari igo korwa erio etukumenti naki ngikegendererete ase along the Kiss Migori Road korusune kagochi kwagachia boreni mboyo pare abantu bonsi bagokora business along the road mbabwati morembe
kaki inyore ndirie serikali yanje intensify security forces bakore their patrol then nonya naba babegete biasara na barobo mwarika none chugochi manivero oyo mokare kandari noyonde nari muinari omonyaro yonde naki ayene kikwarara kuru muina tari oyo igaga ituruga diaera igo nabone nkumeti my brother in fact omugako oyo yani abwato bokong kochimo korie none nyomba yo kamwagenda I'm worried even nona abana asaba tikete bone gati ngukumi. That is the much I can have. Let the security agent please intensify security agency intensify along the Kismigori road. Bakonya abantu ororo. Biasara mbiyo. Mondo kubeka ganto getega kego baiba. Muche binonyoro chega mbwendu kuyane. Lakini kende ngeyo back at the ground. Kende ngeyo pi. Mugako ne roli gweka kwerage. Yani kende ngeyo pi noni nduo abanya kenyoro utatigo mugako na jeta keba. Agasoe kitabu keligie kenyoro. Wone kitabu kigie kenyoro. Ne kovu nikira mugorere janesa tu. Arafu na ile nguo ya Masisi. Lakini hii maneno ngine ya postmortem ndio hata tunasumbuka tutafanya namna gani sababu huko tunaulizwa over that much. We are even worried. So they are unable even to raise that much. Igali ndoje bali gete kibesa. Kebabi getari. Eliti yali go soma 3000. Daily morgue. Go and the service 500. One we have not even raised any amount. Utatikaliende ne lina ki towe kasa. Lakini we have not managed even to get the morgue amount kirichiko chukumokolera postmortem because we were not even prepared for this much. The family background is very poor. From the much you can even see. It's very poor. Malieta enkoro kwa Miss John Gichana. Oyosirete my dad. Naborende turateberende kenyoreke geito gose gusiga ebyo ndini obo salibu abere igoro. Of late amangana abere kagotokea insecurity ne borete gusia andake konye report nerekere interior Kindiki ate merende ama serikali abasigali abarikelina police station banya andake bachenchiku nalirende kinyoleke kerabe buya gose gusiera abengiye obosali mboko bomono brother chakango ngaki yalengi mwisondo kolengana robot mo kolengana robot imbwate timenye tia Nairobi konyorande na kere twesimi my friends found a miss kwa ya nyolira habari and kabate yaya ante akange simi kusiwigu ngikegenderete my dad ngokora alenge gas yobo watchman se mubogani oyomo wono lende ababegwa buno bamonyorete ngaki yalenge buna bakongeresa yalenge chinse chia utukuiga saa 7 ikago chi saa 8 wono leno bamonyote karabwe saa konyorekire konyore kiageke no bamuitere tabu lakini swali ngoboli serikali andots sibali kelinda post station security ngayachi kusiga in short kerina emiaka bunene yetire yarengengia
lakini saa hii yasarekire obuibe bore igoro serikali Kerine police station abagambi baito ng'aimore mang'ana nandi otari motang'ani yarabeire obosari mborekeri ekenyoro eke gaito obosari mboro serikali ng'aimore. Sawa. Asante. Madam Tojo. Marieta anemere ni kimuntu. Uyu ni kasi ni yane kabisa. Enake twesi ming'usirire. Ekero nacha nkanyoro iriru. Tindanya ripoti rengi yang'ogosira kwa yankoroki. Kia twanya tene ng'ani babu bya muitire. Ndokumeti kia n'omuntu okwerigeri. Andake tabia ya Nengi yere tabwati mang'ana n'omuntu. Yare ni nakorendo choso mwanyuri ndagera ya yorara okanyiti secheke. Tabwati bocha gibonde. Omuyale. kuwa matubana bende mwake. Dinanyo kuungwa gose irumu nyakenyoro bose bomanira kama. Tini manya teke no muyale. Wanje munango chana bato kwa na mwana muto. Dinanyo kuigwa sira no niri. Ntasa Maria tangoro kwa varini kerubu. Charles. Nyago siramu mrominto. Nigo twatebeti gunga sana ya butuke simie gacha nga ba family. Kera twachiete tukanyora rinde bakorire kwende bamuire nyagitari. Keke to abaskari no barenge keke tukatebu gusirira. Bono njengo bori ogosaba kwane gochia serikali. Ka kimurigererie family yeiga abana batigaira ase nkeye mbabwati kende. Nyagosira osire nero rengo mugaka nero rengo mungina bwenkeye. Bono gakingo gosaba kwane ndi bwensi oro bwato moyo bwo wanchokuya arigererie family yeiga anyekonya. No ene njira turarusi omubero yase nkendu ntobwati ncherende yonsi. Bono gakionde bwensi ora atwaro gosaba omoyo bwo wanchokuya arambura okobako kwae gocha ase family yeiga Nyasaye na baramoiraniri chingaki chinde mbia mono. Kwa majina ni Ruben Onsando. Marehemu ni jirani yangu. Kwa huu muda umeisha, tumepata visa vingi za mauaji katika Kisii at large. Because the other day tulikuwa tumezika Duke, the other side alikuwa ameuliwa. Alafu tena kuna mzee mwingine aliuliwa, the other side alikuwa anachunga pia. Hii inamaanisha kwamba hii area yetu Kisii at large hatuna usalama. Ni kama kuna askari wetu hawafanyi kazi yenye inafaa. Juu kulingana na hii masaa huyu mzee alikuja kuuawa, at least tungekuwa na usaidizi kutoka kwa polisi tupate wahalifu ambao waliua mzee wetu. So sisi tunaomba serikali isaidie hii area kupata usalama, kwa sababu kwa saizi hatuna usalama kabisa. Hii ni visa kingine baada ya kingine, watu wamekuwa wakikatishwa uhai kwa hii area. So serikali tusaidie na usalama. Asante. Samaride ngoro kweri kumajuk. Injo manyana se biasara bi instant ya yawe. One dore no kumia kara to goiteru watchman. Toma jingi ko kara toma tio se serikali nero jamangana muna. One dore no wo toma na kitora kanya. Tengo sawarende ko rubona aya kara beire. Askari banya ko to kanya na kalenda security rene. Ento kuma moya to tora kwa 9. Alai. Ndo bune bianda ke ngaki mukobera bit. Usanda ke wobe kabiro bobo na nyine bwate biasara. Unafa. Mano bo ba bi ko to be kama no koba. One do kuma ndoli safe. Neno mo nataka kumara nikikonya the information about mukali gasi wo itwa get information no ko be ko rara gose Na nje korara ngase itere go chiro korara yangene na sai. Kaunde korara mana ya ngakere desi. Nganga sasa wa nganga na taka 20 jaboto. Arina chete. Ngaja wana kana yete. Ani kana chete ngaka. Onye ngabuga watch mani ya chete senza jinde boye korara kinu wana kana chete go chia se ko vera. Ngachi kumulekea tochi kana na ujikiro ke kira manyinga
nkamanyoka kendo ngekiabeire kebe chinse narang'erete bagasoka bono ogisiko kobe baisiekerete twachaka rende komori naitwa yakanya tukutira. Naitwa Charles Machinji, OCPD Kisii South. On Monday tulikuwa na incident mbaya ile inaitwa Kerina, mbaya inaitwa Backstreet. Watu walikuja saa 6 au saa 8 usiku na gari, wakapata watchman anaitwa Andrew Obiri mwenye miaka 67, wakamkata kwa shingo na kumuua na wakatoroka bila kuipa chochote. Polisi walikimbia hapo, wakampata watchman kama hajakufa, tukakimbisha hospitali baada akaaga on our way to hospital. So tunaambia wananchi hii incident ilikuwa mbaya na tulianzisha uchunguzi immediately. Na tunahakikishia wananchi kwamba hao walifanya kitendo mbaya, tutahakikisha tumewashika. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kawaida, wasiwe na hofu. Polisi polisi wako uwanjani wanasaka hiyo wakora. Upasuaji umeshafanyika kweli? Bado upasuaji utafanywa on Friday wiki kule Basongo. Sawa.